À Abidjan, dans la chaleur vibrante du quartier de Port-Bouët, juste à côté de l'aéroport où les géants de métal fendent le ciel, vivait un jeune garçon au cœur immense. Il s'appelait Josué et à seulement 10 ans il possédait les deux plus grands trésors du monde, sa petite sœur Victoire une adorable poupée de 4 ans et Tom son chien d'un compagnon à 4 pattes dont la fidélité n'avait d'égal que la tendresse. Chaque jour était une aventure. Dès que l'école était finie, c'était le même rituel joyeux. Josué et Tom s'élançaient sur les chemins sablonneux qui bordaient les pistes d'atterrissage. Imaginez la scène, le vent chaud, l'odeur de la terre et du kérosène, et ce duo inséparable, courant à perdre haleine. Derrière eux, la petite Victoire trottinait, ses éclats de rire se mêlant au son de sa petite robe qui flottait dans l'air. Tom, lui, bondissait autour d'eux, sa queue battant la mesure d'un bonheur simple et pur. Pour Josué, Tom n'était pas juste un chien. Non, c'était bien plus que ça. Il était son confident, son complice de jeu, le gardien silencieux de ses secrets d'enfant. Quand Josué était triste, Tom posait sa tête sur ses genoux, ses grands yeux semblant lui dire « Ne t'inquiète pas, je suis là ». Quand il était heureux, Tom partageait sa joie avec des aboiements festifs et des courses folles. Ils étaient les deux faces d'une même pièce, deux âmes connectées par un lien invisible mais incroyablement puissant. Tom était une présence constante, un repère dans le tourbillon de la vie à Abidjan. Il était son frère de cœur, celui qui ne jugeait jamais, celui qui aimait sans condition. Le soir, ils s'endormaient souvent l'un près de l'autre, Josué écoutant la respiration paisible de son ami, se sentant en sécurité. C'était une amitié comme on en voit dans les films, une de celles qui vous marquent à jamais, gravée dans le cœur d'un enfant de 10 ans. Mais parfois, la vie, dans sa cruelle imprévisibilité, décide de réécrire les plus belles histoires. Et cet après-midi-là, le destin tenait une plume trempée dans l'encre la plus noire. Le soleil, tel un peintre fatigué, commençait à retirer ses pinceaux dorés du ciel, laissant les ombres s'allonger sur les toits de tôle de Port-Bouët. L'air était doux, chargé des bruits familiers du quartier, les cris des vendeurs, les rires des enfants, le bourdonnement lointain de la ville. Comme à leur habitude, Josué, Victoire et Tom profitaient de ces derniers instants de lumière. Tom, plein d'énergie, courait en tête, le museau au vent, explorant chaque odeur, chaque recoin du chemin. Il était le guide, l'éclaireur de leur petite troupe. Josué le regardait avec une affection infinie, un sourire aux lèvres, profitant de ce moment de paix parfaite. Tout semblait à sa place, immuable. Mais le drame se tapissait dans l'ombre, attendant son heure, prêt à faire voler en éclats cette douce quiétude. Soudain, un bruit strident déchira l'atmosphère paisible. Un crissement de pneus sur l'asphalte, un son brutal, violent, qui glaça le sang de Josué. Une voiture, surgissant de nulle part à une vitesse folle, déboucha à l'angle de la route. Le temps semble s'y suspendra. Tout se passa en une fraction de seconde, une éternité insoutenable. Tom! Le cri de Josué fut un réflexe, un appel désespéré, chargé de toute la peur qui venait de l'envahir. Le chien, surpris, se retourna. Ses yeux fidèles croisèrent ceux de son maître une dernière fois. Mais il était trop tard. Une seconde. Une seule seconde de trop. Le choc fut d'une violence inouïe. Un bruit sourd, mat, qui résonne encore dans la mémoire de Josué comme le glas de son enfance. La voiture ne s'arrêta même pas, continuant sa course folle, laissant derrière elle un silence assourdissant et un petit corps inerte sur la route poussiéreuse. Josué courut. Il courut comme il n'avait jamais couru, ses jambes le portant presque malgré lui vers l'horreur. Les larmes, déjà, formaient un voile flou devant ses yeux, transformant le monde en une aquarelle triste. Son ami, son Tom, gisait sur le sol. Immobile. Le souffle coupé, le cœur en miettes, Josué s'arrêta près de lui. Le regard de Tom était encore tourné vers lui, comme s'il avait voulu lui dire un dernier adieu. Derrière, la petite voix innocente de Victoire brisa le silence. Serrant fort son petit ours en peluche contre elle, elle demanda, les yeux remplis de larmes et d'incompréhension. « Josué? Tom Dort ?» Une question si simple, si enfantine, qui transperça le cœur de Josué comme une lame. Comment expliquer l'inexplicable à une enfant de 4 ans? Comment mettre des mots sur cette douleur qui le submergeait, cette absence soudaine et définitive? Il ne répondit pas. Les mots lui manquaient, étranglé par le chagrin. Il tomba à genoux dans la poussière, à côté de son ami. Sa main tremblait alors qu'il la posait délicatement sur la tête de Tom, caressant une dernière fois sa fourrure familière. Autour de lui, le monde semblait s'être mis en sourdine. Le vent qui faisait danser la poussière, les cris des vendeurs ambulants, même le rugissement puissant des avions qui décollaient de l'aéroport tout proche, tout semblait s'éloigner, devenir un écho lointain, absorbé par un silence infini et douloureux. Il n'y avait plus que lui, et son chien. Un garçon et son meilleur ami, dans un dernier moment de communion silencieuse, suspendus entre le monde des vivants et celui des souvenirs. Le soleil avait presque disparu à l'horizon, emportant avec lui la lumière et la chaleur de cette journée maudite. La nuit tombait sur Port-Bouët, et avec elle, un voile de tristesse infinie sur le cœur d'un enfant. Le soir venu,
sous le ciel d'Abidjan constellé d'étoiles indifférentes, Josué accomplit le rituel le plus difficile de sa jeune vie. Il prit une pelle, et derrière la petite maison familiale, il creusa un trou au pied d'un grand manguier. C'était un arbre majestueux, dont les branches semblaient vouloir protéger tout ce qui se trouvait sous elles. C'est là que Tom reposerait. Avec une infinie précaution, il y déposa le corps de son ami, enveloppé dans sa couverture préférée. Chaque geste était lourd, chaque pelletée de terre qui recouvrait son compagnon était un adieu. Sur la petite tombe fraîchement refermée, il posa le collier usé de Tom, ce collier qu'il avait tant de fois bouclé et débouclé. Et dans le silence de la nuit, à voix basse, il fit une promesse. Une promesse d'enfant, mais aussi solide que le tronc du manguier. « Tu resteras toujours avec moi, mon frère. » Ce n'était pas que des mots. C'était un pacte, un serment gravé dans son âme, un lien qui ne serait jamais brisé, pas même par la mort. Depuis ce jour, quelque chose a changé en Josué. Il a grandi, d'un coup. La joie insouciante a laissé place à une mélancolie douce, une maturité précoce. La vie a continué, bien sûr. Les jeux avec Victoire, les devoirs d'école, les bruits du quartier, mais une pièce du puzzle manquait, et son absence se faisait sentir à chaque instant. Le chemin sablonneux près des pistes d'aéroport semble bien vide maintenant. Pourtant, Josué n'est jamais vraiment seul. Chaque fois qu'un avion s'arrache à la terre, chaque fois que le monstre de métal s'élève dans le ciel immense d'Abidjan, Josué s'arrête. Il lève les yeux, suivant la trajectoire de l'appareil jusqu'à ce qu'il ne soit plus qu'un point scintillant. Et dans un murmure que seul le vent peut entendre, il dit « Regarde, Tom, tu peux courir plus haut que les nuages maintenant. » C'est sa façon à lui de garder son ami vivant, de transformer sa douleur en poésie. Tom n'est plus à ses côtés, mais il est partout, dans le souffle du vent, dans le chant des oiseaux et, surtout, dans le vol majestueux de chaque avion qui traverse le ciel. L'histoire de Josué et Tom, c'est l'histoire d'un amour inconditionnel, de ceux qui transcendent la vie et la mort. C'est un rappel que nos amis à quatre pattes ne sont pas juste des animaux, ils sont des membres de notre famille, des gardiens de nos cœurs. Leur passage dans nos vies, même s'il est souvent trop court, laisse une empreinte indélébile. Si vous aussi, vous avez connu un Tom dans votre vie, un compagnon dont le souvenir vous accompagne chaque jour, partagez votre histoire dans les commentaires. Racontons ensemble ces amitiés extraordinaires qui nous façonnent et nous rendent meilleurs. Votre témoignage peut apporter du réconfort à quelqu'un qui, comme Josué, regarde le ciel en pensant à un ami disparu. N'oublions jamais la joie et l'amour pur qu'ils nous ont offerts. Merci infiniment d'avoir écouté cette histoire jusqu'au bout. Si elle vous a touché, si elle a fait écho en vous, n'hésitez pas à laisser un pouce bleu pour nous le faire savoir, c'est très important pour nous. Partagez cette vidéo avec ceux qui, selon vous, ont besoin d'entendre ce message d'amour et de résilience. Et bien sûr, pour ne manquer aucune de nos prochaines histoires, pensez à vous abonner à la chaîne et à activer la petite cloche de notification. C'est le meilleur moyen de soutenir notre travail et de continuer à partager des émotions ensemble. Prenez soin de vous, de vos proches et de vos merveilleux compagnons. À très bientôt pour une nouvelle histoire.